Ka rawe Kingi. Nā he ripoata hou kua puta i a KPMG me te whare tahua ASB. Ko te ripoata nei he kohinga kōrero mai i ētahi umanga Māori e aro ana ki te kaipakihitanga me ngā pukenga kaihautū. Ko Māui Rau te ingoa o te ripoata, ko ana kai o roto i kohia ake i ngā hui maha o te motu e whai ana i ngā whakautu me pēhea e angitu ai ngā pakihi Māori. Kei a Hania Douglas ngā whakamahuki. Mai te kakano ki te puawaitanga o te whakaaro. Ko tēnei rīpoata kei roto ngā whakaaro o Ngāi Māori, ā, nā te mea kua haere mātou ki ngā kokonga o te motu. Mai Ōtepoti ki Waitangi, 13 aua hui. Koia nei te hua o te moenga tahitanga a KPMG me te tahua o ASB kia tū ai rātou hei tiripou toko ake i ngā umanga me ngā kaimahi ohanga Māori. Hei tā Kiri Kaiahi Mahutāriki o ASB, ko te pūrongo nei he taonga nā te iwi Māori, mā te iwi Māori. Ko te mea nui i roto i tērā kia hanga tētehi hononga mō ngā kairakahinonga, kia tae rātou te āwhina i a rātou anō, nā te mea i a rātou i tīmata i roto i wā mātou pākihi, ki te nuinga o rātou, he āhua o kore hoa. E waru ngā whakahau o te pūrongo nei hei akiaki i te iwi kia pikitia te puhi kaioreore. He āhua māmā noa iho aua mea kia tīmata tētehi tangata ināianei, i tēnei rā, ki te mahi i aua mahi kia pai ake te haere o ā rātou ara. He mea whakataurite te pūrongo ā-tau nei ki te tupuna a Māui Tikitiki a Tāranga me ōna āhuatanga katoa hei whakatenatena i te iwi kia tū tangatanga, Kia ngohengohe. Ā, ka tīni tōna āhua, ka tīni tōna whakaaro kia whai pai i te ara pai mōna i roto i taua tūāhua. He whakatinana i te kōrero, mā pango, mā whero ka oti ngā mahi. Hania Douglas, Te Karere.